Masiphinda-phinde la maqhekeza ogqiba sibeke impendulo yethu ngeyona ndlela icacileyo ekwi-rational. Ngoku siyayazi into yobana xa uphinda-phinda amaqhekeza, uphinda-phinda la manani angasentla omabini, uphinda-phinde nala manani angasezantsi omabini. Ndiyathemba uba ayonto intsha leyo kuwe. Ngoku ke kulo mzekelo sinantoni? Sino-3x squared umahlulahlule ngo-2a, loo nto iphindaphinda ngo-14a squared umphindaphinde ngophi umahlulahlule ngo-18x. Siyazi uba saqala siphindaphinde u-3 ngo-14, kuba lo siphindaphinda le nto ingasentla nale ingasezantsi. Siphindaphinda le ingasentla nengasentla, nengasezantsi nengasezantsi. U-3 xa umphindaphinda ngo-14 uza kunika bani? Uza kunika u-42. Ukanti nantsi le nto ndithetha ngayo, siphindaphinde u-3 ngo-14. Sinantoni? Sishiyeke no-a squared. Siqale ngeyona lisekuqaleni kwi-alphabet. Sishiyeke sibe nobani? Sibe no-b. Kuba kaloku u-b akho nto sayiphindaphinda ngaye, no-a akho nto sayiphindaphinda ngaye. Siphinde sibe no-x squared. Kuba ke naye akho nto sizathi siyiphindaphinde ngaye, sizibeke zinjalo. Masijonge ngasezantsi ukuba sinantoni. Ngasezantsi sino-2 umphindaphinde ngo-18. U-2 ke xa umphindaphinda ngo-18 iza kunika u-36. Kuba kaloku sophindaphinda amanani ngamanani nee-alphabet ngee-alphabet. Ngoku ke xa uphindaphinda u-2 ngo-18 uza kunika u-36. Siphinde sishiyeke no-a. U-a akho nto sathi simphindaphinde ngayo, kuba kaloku u-a funeka simphindaphinde ngo-a uba siyakwazi. U-b naye ayikho into eza simphindaphinde ngayo kwelinye iqhekeza. Sizathi simbhale, sishiyeke no-x, no-x naye ayikho into eza simphindaphinde ngayo. Siyayibona ke impendulo yethu. Siphindaphindile ke ngoku, siyigqibile yonke le nto besiyenza. Kodwa ke umbuzo awukapheli, kuba kaloku sifuna uyibeka ngeyona ndlela icacayo. Siyaqaphela ke into yobana u-6 uyangena ku-42, ukanti uyangena naku-36. Uya kangaphi ke u-6 ku-42? Siyayazi ke uya kayi-7 u-6 ku-42. Ku-32 yena uya kangaphi u-6? Ku-32 uya kayi-6. Sithi simbeke u-7 ngasentla, u-6 ngasezantsi. Siqaphele into yobana u-a uyangena ku-a squared. Ngoku ke sathi sihlolahlule ngo-a ngasentla nangasezantsi. Xa simhlolahlola ngasezantsi sashiyeka no-1, ngasentla sishiyeke no-a. Sikhangele ke u-b. U-b siyabona uba sino-b ngasentla, sino-b ngasezantsi. Bazothi bahlabane ke basuke. Masiyenze loo nto ndithetha ngayo. Ndiyabona uba ndiyaqaphela into yobana noba le nto ayifumani inzima kakhulu, kuba kaloku siyaphindaphinda ogqiba siyibeke ngendlela ebonakalayo. U-b basusene ke. Sijonge u-x. U-x ke siyambona uba uyangena ku-x squared. Sino-x ngasezantsi, ngasentla sibe no-x squared. Xa sino-x ke simahlulahlula ngo-x sizawushiyeka no-1, kanti u-x squared sizawushiyeka no-x. Ngasezantsi sishiyeke nobani? Sishiyeke no-1, kuba kaloku wahlulahlula u-x ngo-1. Le nto ilingana nantoni? Siyabona ukuba ngasentla sishiyeke no-7 umphindaphinde ngo-a, umphindaphinde ngo-x, kuba kaloku u-b uye wemka yena, kuba ngasezantsi nangasentla u-b uyalingana. Sishiyeke no-7a, masimbhale ngalo mbala ufanayo nalo uphaka. Sino-7 umphindaphinde ngo-a, umphindaphinde ngo-x. Yonke loo nto uyohlulahlula ngabani? Yonke loo nto uyohlulahlula ngo-6. Kuba kaloku ngasezantsi kushiyeke u-1 umphindaphinde ngo-1, umphindaphinde ngomnye u-1, uza kunika u-6. Nantsi ke impendulo yethu. Kodwa ke singathi siphinde sikhangele siqwalaselise kule mpendulo yethu, kuba kaloku siwuphendule umbuzo. Kodwa ke le nto nanku lo mbuzo, nantsi le mpendulo yethu siyibekileyo. Yeyona mpendulo yethu yokugqibela ke le. Kodwa ke le mpendulo yethu uyaqaphela uba iyafana nale siqale ngayo xa sigqiba kumultiplya okanye xa sigqiba kuphindaphinda phaa. Uba besiyishiye ikwelaa hlobo, bekuzofuneka siqaphele into yokubana amanani ethu, ukuze le mpendulo yethu ibe impendulo, bekuzofuneka into yokokubana sichaze into yobana ngawaphi amanani angazungqinelana nayo azokwenza le mpendulo yethu ingafumaneki. Siyaqaphela into yobana kule fraction yethu okanye kweli qhekeza lethu ekuqaleni besinobani ngasezantsi, besino-a no-b no-x ngasezantsi. Siyayazi ke loo nto into yokubana xa iqhekeza ulihlulahlula ngo-0, loo nto awuzuyifumana impendulo yalo. Ngoku thina into esiyifunayo, sifuna Le mpendulo yethu siye sayibeka ngendlela ecacileyo ilingana nale yokugqibela sithi yeyona mpendulo yethu icacileyo. Ke ngoku ukuze loo nto ibe iyalingana, ibizothi loo nto u-a wethu besokhangela le nto kuthiwa yidomain, uba ibizoba yimpendulo kwawaphi na amanani. Ithi ke loo nto besoyichaza into yobana amanani azokwazi uba ayenze le nto yethu ikwazi uba siyibale isinike inani okanye ivalue. Le nto ndithi yidomain bizothi onke amanani a-real, onke i-real numbers ngaphandle kukabani, kuka-0, kuba kaloku xa ubeka u-0 kwi-fraction izathi ikunike loo nto into engekho defined, engabalekiyo, kuba kaloku u-a, u-b no-x bangasezantsi kule ntoni, kweli qhekeza lethu. Besizojonga u-a, u-b no-x, okanye masijonge u-a no-b no-x ukuba kufuneke abe ngubani. Kufuneka abe ngawo onke amanani ngaphandle kukabani, kuka-0, kuba kaloku xa sibeka u-0 onke amanani okwenyani, all real numbers. Kodwa ke u-a ngaphandle kuka-0, xa u-a okanye u-b okanye u-x, nantsi le nto bendithetha ngayo, ukuze sifumane ntoni, sifumane le mpendulo yethu yokugqibela ingu-7ax umahlulahlule ngo-6. Kodwa ke ibinganyanzelekanga, kodwa ke kwimibuzo yakwaMaths emininzi uzawuthi udibane nayo lo mbuzo ubana ngawaphi na amanani azathi avumelane nale mpendulo yakho. Enkosi.